S lferḥ d ameqqran i nella dagi yid-sen, imi klalen aṭas n wafud, a win yufan, yal tikkelt akka ilaq ad d-nesteqsay fell-asen. D imdanen i icuban wigini i d-ittaken tabɣest wakken ad nkemmel amennuɣ, wakken ur nḥebbes ara. S-nini azul fell-awen diɣen i nutni, tanemmirt-nsen, tanemmirt i nutni i ixeddmen i teqbaylit, i d-ittaken aṭas i teqbaylit. Atnad dagini yid-wen, ama d wid ileḥḥun, ama d wid i d-iruḥen ad sen-d-nefken afud. Gma-tneɣ Nassim. D kečč i d amezwaru, d kečč i yuklalen ad k-id-nesɛeddi d amezwaru. Azul fell-awen, ansuf yes-wen a Dda Lmaǧid, tanemmirt-nwen d-tersim dagi ɣer-neɣ. Voilà, aṭas i thedreḍ zgelli. Azul fell-awen. Voilà, anda yella deg Muḥend Saɛid diɣen. Muḥend Saɛid, nhedder-d ɣef wid yellan surtout. Ɛeslama-nwen atmaten iqbayliyen. D tagi i d tiɣri n tegmat, tanemmirt-nwen aytmaten i d-ileḥqen s yiwen s yiwen. Surtout gma-tneɣ Maǧid, d amdan-nsen avant les réseaux sociaux. Sagi yemyaggar-d yid-s, c'est un grand plaisir, c'est un grand hommage. Nekkni, bon, smaggaren toujours taqbaylit. Taqbaylit tezwar kullec. I tilelli, surtout imeḥbas-nneɣ, lbaṭel i d-ineɣlen fell-aneɣ, i d-ineɣlen ɣef tmurt taqbaylit. Ay ɣ-d-nɛa aytmaten, nekkni kan i d-yewwin ad s-nbegges, ulac wayeḍ nniḍen. Tanemmirt, a gma. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Muḥend Saɛid, gma-tneɣ Amnay, neɣ gma-tneɣ Lwennas. Alwa. A Lwennas. Ẓriɣ belli teɛyam, ad wen-nernu, rnut, saɛfet-aɣ ciṭṭaḥ ɣef ɛeggu. Gma-tneɣ Lwennas diɣen, azul fell-ak a gma. Dda Majid, ad wen-d-nini tanemmirt-nwen imi d-rzan fell-aneɣ, tanemmirt akk i yirgazen n lḥerma akk i d-yerzan fell-aneɣ deg wass amenzu, mačči d yiwen s yisem-ines ad t-id-nebder, axaṭer aṭas i d-yerzan fell-aneɣ. Ad wen-d-nini tanemmirt s ufud-nwen diɣen akina ay nleḥḥu. Lukan ulac-iken akkit, ur nessawaḍ ara akkit ad nessiweḍ abrid ar Junab-agi. Même si ad tebda ad teqrab Junab, ma tebɣa ad tebɛed diɣen akin, mazal nesɛa afud akk s yergazen-agi akk i d-irezzun fell-aneɣ. Ma terna ad tebɛed mliḥ ad tt-naweḍ Junab-agi. Tanemmirt-ik a Dda. Tanemmirt-ik a Lwennas, a gma, ḥuddu ḥennu fell-ak. Gma-tneɣ Amnay diɣen, Amnay i d-yettaken afud. Tanemmirt-is d tameqqrant. Azul a Dda Lmajid, azul i wigi d-yerzan yid-neɣ, ar ɣur-neɣ yid-wen, ad wen-iniɣ aḥuddu ḥennu fell-awen, akken d-yenna gma-tneɣ Lwennas, même si Junab-agi tebɛed, nekkni ad tt-id-nesseqreb, acku nleḥḥu, ifadden-nneɣ cudden ar imeḥbas, ifadden-nneɣ cudden ar les otages, ifadden-nneɣ cudden ar twaculin, ad wen-d-nini aḥuddu ḥennu fell-awen, tanemmirt-nwen, aql-aɣ dagi, tamurt taqbaylit tessawel-aɣ-d yal tikkelt, ad s-nerr tiɣri, ma ɣ-d-tessawal, nekkni toujours aql-aɣ dagi. Tanemmirt a Dda Lmajid. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Amnay, tanemmirt i leqdic-nwen d ameqqran. Diɣen atmaten-nneɣ i d-yerzan ar ɣur-sen, gma-tneɣ anaẓur ameqqran, d win i nettqadar aṭas, aṭas, d win nḥemmel. Yal tikkelt diɣen yettili yid-sen, yettak-asen-d aṭas n wafud, aṭas n tebɣest. Gma-tneɣ Izga, azul fell-ak. Azul Maǧid, azul i kunwi i d-yerzan deg ɣur-neɣ s lferḥ d ameqqran. Aql-aɣ da, donc neqqim yid-sen, nenna-d neqqim yid-sen alamma d la fin, alamma newweḍ ɣer Genève. Et puis nessaram, akken qqaren akkenni, iswi ad yaweḍ, imi atmaten-nneɣ beggsen-d i wakken ad awḍen. Donc cukkeɣ ulac d acu i izemren ad aɣ-d-yerr d ugur i wakken ad aɣ-d-iḥbes seg ubrid neɣ lḥaǧa. Ad naweḍ, akken qqaren akken ɣer yiswi, l'action-agi akken i d-tebda, akken ara tekfu. Nessaram d tin ara d-yawin tiyaḍ, d tin ara d-yawin d'autres actions, i wakken akka ad akin yimdanen, ad akin wigad iɣeflen. Tanemmirt a Dda Lmajid. Tanemmirt, atnad diɣen watmaten-nneɣ i yellan yid-sen, i s-id-yettaken afud i watmaten-nneɣ. Asawaḍ ar ɣur-k, ay izem. Azul fell-awen. Anṣuf yes-k a gma Maǧid, d wid i d-yeddan yid-k, ama d gma Murad, ama d gma Niska, Muqar n Waɛmer. Anṣuf yes-wen. Lferḥ d ameqqran imi d-terzam ass-a ɣur-neɣ. D ayen i yesnernayen di lǧehd-nneɣ, di tezmert, nettaẓ ar zdat. Bla ma nettu widak akk i yezwaren, déjà, akka wid i d-iɛeddan, mačči ma nudder-iten-id, mačči d yiwen, mačči d sin. Akken i t-id-nniɣ di tazwara, déjà akka-ya, deg yiwen umseḍri akka-ki am aki, nniɣ-d tagmat d tagi, tiwizi d ta. Yal wa mkul ma anda ixuṣ, ttaken-as-d afus di mkul tama. Ssawalen lɛibad, reǧǧun-d ɣur-s, ttaken-as-d afus. Tanemmirt-nwen imi d-terzam ɣur-neɣ. Abrid-nneɣ ad t-naweḍ, nenna-d s lǧehd d ameqqran d leqseḥ, tagmat gar-aneɣ i tella. Ad naweḍ Genève-agi, xas lukan ad tili mbeɛd, lukan ad taweḍ, ad d-inin attan akkin di Rrus, ad tt-naweḍ. Nqesd-d fell-as, xas ma qesseḥ usemmiḍ fell-aɣ, aql-aɣ dagi. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt d tameqqrant, gerrzen imeslayen-ik, atna sɣul isefra. Gerrzen aṭas, aṭas. Gma-tneɣ Ǧamal, azul fell-ak. Azul. Ǧamal, diɣen i nḥemmel aṭas. Azul fell-ak a Maǧid, amek am atmaten-nneɣ ad d-rzen ɣur-neɣ. Nekk ad d-iniɣ sin imeslayen. Bon, aql-aɣ nessawel s teqbaylit. On a dit, on est présent. Aql-aɣ dagi. Présent, toujours présent. Mi nessawel s teqbaylit, ad naf da. Présent toujours. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a gma Ǧamal, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Gma-tneɣ Ǧamal, diɣen win sen-d-yettaken afud, yal tikkelt yettili yid-sen, yal tikkelt yettuɣal-d, yettruḥu-d. D amdan yettɛawanen taqbaylit s waṭas, d amdan i d-yettaken aṭas i umennuɣ icudden ar teqbaylit. Tanemmirt-is d tameqqrant. Ma yella win ad d-yalin aytmaten taysetmatin, diɣen, yebɣa ad d-yemmeslay, yebɣa ad d-yefk awal, ansuf yal yiwen, aqbayli taqbaylit. Nessaram akka ad nkemmel akka kra n tsaɛtin yid-wen. Ma yella win ad d-yalin, ad d-ixdem kan la demande, ansuf i Yiqbayliyen. Ila ca ad d-ternuḍ a gma-tneɣ Amnay. Ɛeddi-d kan sagi, yella la tafat-nni. Le collectif des citoyens kabyles pour la défense des droits humains. Nessaram d akken Iqbayliyen di tazwara ad d-rren i teɣri-agi-nneɣ, acku nekkni ur d-nusi ara sur un plan politique neɣ un plan i ɣ-d-imanipulin neɣ i yebɣan ad sselḥun tikti-nsen. Nekkni c'est des citoyens kabyles, tout simplement. Nerza-d i wakken ad nelḥu ilmend imeḥbas n tmurt taqbaylit, acku imeḥbas n tmurt taqbaylit neɣ timeḥbas n tmurt taqbaylit d wid yettsubin une torture psychologique, physique et morale. Donc nekkni nelḥa-d tikli-agi i d-newwi akkagi si la Bretagne, d gma-tneɣ Nassim, Lwennas, Muḥ Saɛid, d Nadia Swaman, d Ferḥat n Ayt Ǧudi, ass-agi ulac-iten akka gar-aneɣ. I wakken ad d-nbeggen lɣiḍ-nneɣ i umaḍal, ɣef tsusmi i d-yefka umaḍal, ɣef wayen i tettidir tmurt taqbaylit, d win i ttidiren imeḥbas-agi n tmurt taqbaylit. Ass-agi, ma nemmeslay-d, d lɣiḍ-nneɣ i d-nbeggen. Nelḥa-d ahat ikilumitren ur swin ara zdat wayen i ttidiren imeḥbas-agi neɣ les otages n tmurt taqbaylit. Ma Messi Nassim qerḥent iḍarren-is, Lwennas ahat qerḥent iḍarren-is, Muḥ Saɛid qerḥent iḍarren-is, Nadia Swaman i d-yelḥan yid-neɣ 3 n wussan neɣ 2 n wussan, qerḥent iḍarren-is, neɣ nekk qerḥen iḍarren-iw, ur yeswi ara gar lqerḥ-nni i yettwaqraḥen les otages i yettidir tmurt taqbaylit. Ur yeswi ara, acku ass-agi nekkni c'est un devoir, c'est une obligation i wakken ad d-nbeggen lɣiḍ-nneɣ d wayen i ttidiren watmaten-nneɣ di tmurt taqbaylit. Donc, ssarameɣ Iqbayliyen ur yezmiren ara balak ahat ad participin ɣer l'action-agi. Ur zmiren ara ad lḥun, ugaden ad lḥun, ugaden ad d-beggnen, hiken. Zemren ad participin i wakken ad ɛawnen tiwaculin-nsen. Donc, il y a une cagnotte, il y a une levée de fonds qui est destinée aux familles des détenus et des otages, i wakken ad ten-nɛawen di teswiɛt-agi i ttidiren akka actuellement, parce que c'est très, très difficile ayen i ttidiren akka watmaten-nneɣ actuellement. Anda ssawḍen ttminasin même tiwaculin imeḥbas i wakken ad susmen. Donc, nekkni l'objectif-nneɣ, nous sommes la voix des sans voix. Nekkni ay yessawḍen tiɣri n wigi ur yezmiren ad mmeslayen. Donc, ass-agi, ma nemyay-d akkagi gar-aneɣ d tawacult, oui, balak ahat nefṛeḥ, balak necṛeh, balak nettɛici, balak ahat la liberté, mais llan ilaq ad d-nemmekti yiwet n lḥaǧa. Llan watmaten-nneɣ ur zmiren ad ɛicen ayen akka nettɛici akka nekkni. Ur zmiren ara ad ḍsen, ur zmiren ara ahat ad ferḥen ayen akka nefṛeḥ nekkni, neɣ ur zmiren ara ad ɛicen le sentiment nettɛici nekkni. Donc, l'objectif-nneɣ, ilaq ad ten-nessefṛeḥ d nekkni. D tarwa n tmurt taqbaylit ay bedden ar tarwa-ines. Ass-a, refden aqcic, ḥekmen fell-as condamné à mort. Une année plus tard, neɣ 2 ans plus tard, wwin tameṭṭut-is, ḥekmen, balak ur iban ara acḥal i s-ḥekmen, neɣ wwin-tt. Ass-agi ǧǧan-d dderya-ines d tagujilt, d Yeqbayliyen kan i ibedden yid-s. Donc, ssarameɣ tiɣri-agi ad taweḍ ar Yeqbayliyen, i wakken-nni ad d-begsen yiwen ar yiwen. Ad bedden d tmurt taqbaylit, ad bedden, ad bedden, ad bedden d tarwa imeḥbas-agi. Amnay, ma bɣiɣ ad k-id-smektiɣ kan yiwen le point, anda tawacult kamel, rebɛa di twacult, nawen leḥbas. D acu-t le colonialisme iɣelben annect-agi? Ur walaɣ ara lbaṭel iɣelben yugaren annect-agi, parce que même si asmi tamhersa n Fransa ur texdim ara ayagi iṭerrun di tmurt taqbaylit, aytmaten. C'est énorme. C'est-à-dire, ayagi iṭerrun, tamhersa n Fransa, lweqt-is, ur iɛedda ara lbaṭel-agi yettɛeddin fell-aneɣ, anda di yiwet twacult ad tḥebseḍ tawacult kamel. Rebɛa iɛeggalen. Rebɛa iɛeggalen di twacult. Walaɣ ara yiwet lḥecmat, yiwet lḥecmat n tmurt-agi tamhersa yecban anda ɛeddan i tlisa kter n Hitler. Ayen akken asmi akken rẓeɣ le racisme. Nekkni, nous sommes un peuple yettnaɣen contre le racisme. Aɣ-ttsemmin, aɣ-sbehdlen, aɣ-qqaren nekkni les racistes. Donc, aytmaten, ur nwala ara le racisme iɣelben annect-agi, ayagi texdem temhersa tazzayrit ɣef tmurt taqbaylit. Ur walaɣ ara awal le racisme iɣelben, ɛeddan wigi, ɛeddan Hitler, aytmaten. D'accord. Tanemmirt-ik a Muḥend Saɛid, tanemmirt-ik a gma-tneɣ Amnay, ad d-yernu awal gma-tneɣ Nassim. En 3 jours, 15 n yemdanen i yettwaḥebsen ass-agi. Dans les 3 jours-agi ineggura, 15 n yemdanen. Les 3 jours-agi ineggura kan, 15 n yemdanen i yettwaḥebsen. I lbaṭel. Donc, voilà, aytmaten. Kan Ḥmed. Ma nessusem, de toute façon, ad aɣ-mḥun, exactement. Ma nessusem, ad aɣ-mḥun. Tadukli, aytmaten. Ay Iqbayliyen, d nekkni kan ay yekksen taɛkumt-agi ɣef uɛrur-nneɣ. Mutni, en fait, même akka leḥḥu, nekkni leḥḥu ɣer les instances internationales, akken soit balak ad sen-nefk tabrat, des revendications, ad xedmen la pression ɣef tmurt, ɣef tmhersa n Lezzayer, et cetera. Meɛna ilaq ad teẓrem, aytmaten, belli nekkni kan s Yeqbayliyen, ma ur neddukel ara akk s Yeqbayliyen, ulac wa d-mmeslayen, ulac wa ɣ-yekksen azaglu-agi, neɣ wa ɣ-d-yefken tilelli. Donc, tilelli-agi, ilaq d nekkni ad tt-id-yekksen s Yeqbayliyen. D nekkni, c'est nous qui vont arracher la liberté. La liberté, ça s'arrache, ça se donne pas. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Nassim, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, ḥedd ḥunu fell-ak. Tesɛiḍ yiwet n teɣri, Dda Lmajid. Tesɛiḍ yiwet n tiɣri, ulac ugur. Ça fait plaisir, ça fait plaisir. Akka awen-nsel, ass-agi aql-aɣ nella i lmendad-nwen. Ad d-exprimim, ad d-tinim, ad d-temslamim Iqbayliyen, rbeḥ a tafat. Ma yeqqim-d akka ciṭuḥ lǧehd n wass-agi n tikli, ay yerna tettmeslayem, bravo, tanemmirt-nwen. Kemmel deg wawal-ik a gma-tneɣ Amnay. Nekkini tiɣri-inu ad truḥ i Yiqbayliyen. Ass n 27 di septembre-agi d-iteddun, ad ilin Yiqbayliyen d wid i d-ibeggsen mgal timḥeqranit, mgal le colonialisme, mgal tamhersa, mgal timḥeqranit, mgal le racisme. Ass n 27, ssarameɣ asma naweḍ, xaṭer nekkni bla mzeyya-tneɣ. Akka nleḥḥu akkagi. Ad naweḍ ar Genève, ma wis, ɣef rebɛa ifassen iḍarren. Mais logiquement, Iqbayliyen ad d-bedden yid-neɣ. Mačči yid-neɣ. Ad d-bedden d imeḥbas-agi, d twaculin-nsen. Acku d ayen yeɛnan l'humanisme avant tout. Il faut être humaniste avant que tu sois kabyliste. Ilaq ad tiliḍ d amdan avant ad tiliḍ, tu appartiens à une nation, à un peuple. Donc, ssarameɣ le 27 septembre 2024, ad d-iḍḥun d ass n lǧemɛa, normalement. D lǧemɛa, lǧemɛa prochain. Ssarameɣ Iqbayliyen ad d-rzun akken ma llan ar tmurt-inna n la Suisse, di temdint n Genève, zdat le siège des Nations Unies. Ad d-inin ala i tmeḥqranit, à bas la dictature, libérez les détenus, i les otages kabyles sans condition et en bonne santé, i wakken ad d-nbeggen i umaḍal nekkni d agdud yettnaɣen ɣef tlelli, d agdud i yesɛan l'espoir i wakken ad nɛic am yegduden nniḍen. Acku ilaq ad teẓrem ay atmaten, tikli-agi d-wwin watmaten-nneɣ, xaṭer nekk ur ten-id-lḥiqeɣ ara di le premier jour, leḥqeɣ-d ahat le cinquième jour neɣ le sixième jour. Di tikli-agi, aṭas n leɛfayes i waya. Waya atmaten-nneɣ yettnaɣen ɣef tmurt taqbaylit, waya atmaten-nneɣ yettnaɣen ɣef temhersa, mgal timhersa, waya atmaten-nneɣ yettnaɣen mgal timḥeqranit. Nmugger-d imdanen deg ubrid, nehder yid-sen, nefka-yasen les flyers, nedistribue les tracts, nmugger-d iqbayliyen, iqbayliyen yettrun, ur zmiren ad hedren. D aqbayli, d amɣar, 80 sna di ɛemr-is, iṭerḍeq d imeṭṭawen zdat-i, nekkini d iɛib, nekk waya iṭerḍeq akken d imeṭṭawen, neḥcameɣ, acku ur ilaq ara ad yettru akken i umdan ɣef tmurt-is, alors que balak yebɣa ad d-yini aṭas n leɛfayes, ur yezmir ad t-id-yini imiren. Yugad neɣ ɣḍint fell-as rrehba. Donc, i wakken ad nessaweḍ ad nerreẓ la peur-agi, ad nerreẓ, bac ad neɣḍi l'article 87 bis, d tadukli. I wakken ad nfelleq tamurt-ina i ɣ-ifelqen, xaṭer nekkini ur lliɣ ara mgal Izzayriyen. Jamais ad iliɣ mgal Izzayriyen, acku sɛiɣ yeḥbab, balak c'est des Algériens, c'est des Algérianistes. Mais nekkini ur lliɣ, je suis pas un raciste. Nekk d aqbayli, ttnaɣeɣ ɣef tmurt taqbaylit, ttnaɣeɣ mgal timḥeqranit. Donc, agdud azzayri, awufan ad d-yaki d yiwet n lqewqaɛa i s-qqaren s taɛrabt, yiwet n lqewqaɛa anda i t-skecmen le pouvoir terroriste criminel algérien. Skecmen-t mgal tamurt taqbaylit, mgal aqbayli akken yella. Donc, ass-agi, iqbayliyen yettmettaten daxel leḥbas, iqbayliyen yettsufrin daxel leḥbas, atmaten-nneɣ, bla ma udreɣ-d ismawen, xaṭer akk ad d-adreɣ yiwen, ad d-adreɣ akk wiyaḍ. Xaṭer nekkni d imdanen ileḥḥun ɣef tmurt taqbaylit, ileḥḥun mgal timḥeqranit deg umaḍal akken ma tella. Ass-agi, iqbayliyen-agi yettsufrin daxel leḥbas, ssarameɣ, ssarameɣ ad ɣ-d-afen zdat-sen, u nbedd yid-sen akken ma nella. D iqbayliyen akken ma nella. D azzayri telliḍ, d acawi, akken k-ihwa-k. L'essentiel kker-d mgal taḥeqranit. Mais aqbayli ay yessusmen ɣef tmeḥqranit n gma-s, il est complice, nekk, à mon avis. Tanemmirt-nwen a Dda Maǧid. Aḥuddu aḥunnu. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Amnay, gerrzen akk imeslayen-agi-ni. Ad yuɣal wawal diɣen i gma-tneɣ Nassim, yella d acu yebɣa ad d-yernu. Tanemmirt-is. Surfet ay atmaten, wid d-ulin ar lgast, wid d-isellen, surfet ma ulac uɣilif. Uqbel ad tkemmelḍ kan live-nnek a Dda Lmajid akked watmaten ad d-ulin ɣer-k. Ad d-greɣ tiɣri ay atmaten. En fait, yella-d yiwen un levée de fonds daxel le compte-agi Résistance Existence, neɣ le compte n Wemnay, neɣ le compte daɣen Ḥamid Ɣrab. Nxeddem-d levée de fonds, nessaram sya ara naweḍ ɣer Genève. Oui. Ad neɣleq levée de fonds-agi, donc ça veut dire ad yeččar, neqqar nexdem normalement 4000 euros daɣ i nexdem daxel neɣ acu. Nxeddem le plafond 4000 euros. Nessaram ad yaweḍ ɣer la somme-agi-nni. Ilaq ad teẓrem ay atmaten belli iṣurdiyen-agi daɣen, mačči d nekkni ad ten-yawin, en fait, ad ten-id-nekkes, ad sen-ten-nefk i twaculin n watmaten-nneɣ yettwaḥebsen di lbaṭel. En fait, ma yawin ay atmaten, c'est une forme de solidarité. En fait, akken ad sen-nini i twaculin n watmaten-nneɣ yettwaḥebsen di lbaṭel, aql-aɣ yid-wen, ur ken-nettaǧǧa ara, alamma ffɣen-d akk watmaten-nneɣ, warraw-nwen, imawlan-nwen daxel leḥbas, i yettwaḥebsen di lbaṭel. De toute façon, nekkni neẓra belli di lbaṭel i ttwaḥebsen, nekkni ad wen-d-nini aql-aɣ yid-wen, ur ken-nettaǧǧa ara, alamma d la dernière minute neɣ le dernier souffle, alamma yeffeɣ-d uneggaru n watmaten-agi i yettwaḥebsen di lbaṭel. Tanemmirt-ik a Dda Lmajid. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Nassim. Yebɣa ad d-yernu awal diɣen gma-tneɣ Muḥend Saɛid. Xas akka aql-ak teɛyiḍ, aql-ak vraiment walaɣ-k teɛyiḍ, mi tesɛiḍ tabɣest ad ternuḍ ad tmeslayeḍ akked watmaten-nneɣ. Mi ɣef teqbaylit-nneɣ, ur d-neqqar ara neɛya ɣef teqbaylit, tezwar kullec. Ɣef teqbaylit-nneɣ, ma ur ttḥussuɣ ara s ɛeggu ɣef teqbaylit. Drus tara-s-anat. Awal-nneɣ aneggaru, ad wen-d-nini atmaten, yaq kan, juste toujours neqqar-it-id, ad nemyeɛqalet kan gar-aneɣ. Kul yiwen s wazal-is, kul yiwen s lqedr-is. Ad nemyeɛqalet gar-aneɣ anda Ɛerqen-ak, la, ɛerqen-ak. Ulac ugur, teɛyiḍ, wala teɛyiḍ mliḥ, mliḥ a Muḥend Saɛid. A win yufan nemyeɛqal d Iqbayliyen, xas ahat nemgarad di tiktiwin, xas ahat mačči kif kif iswi-nneɣ, yiwen yebɣa tazzayrit, wayeḍ yebɣa taqbaylit, wayeḍ timanit, yal yiwen d acu yebɣa, maca idammen n Uqbayli, a win yufan d yiwen, a win yufan nemɛaqalet d Iqbayliyen, neɣ ɣef teqbaylit-nneɣ, après les objectifs neɣ iswiyen nniḍen, ulac ugur, akken bɣun ilin. Bɣiɣ kan ad d-greɣ tiɣri, aytmaten, tiyessetmatin, i 27-agi-ni ad ilint dinna les bus di la place de la République. Ssarameɣ aṭas n Iqbayliyen ara yettikkin, aṭas n wid ara yesɛun aɣbel ad d-ruḥen ar dagi, ad d-ruḥen ar tmurt n Genève, ar umraḥ leǧnas yedduklen. Nessaram ad tilim aṭas yid-wen, d iseɣ i teqbaylit. Nessaram win i d-yefkan yiwwas di tudert-is, ulac d acu ara s-ikksen, ulac leɛtab fell-as. Nessaram ad tilim s waṭas yid-wen. Nessaram ad d-tefkem afud ama i warrac-agi i d-iɛettben di la Bretagne alamma d Genève, neɣ twaculin d imeḥbas, d imeḥbas d twaculin-nsen. Ad ferḥen yis-neɣ, taqbaylit ad tefreḥ yis-wen, atmaten taysetmatin, ad d-tefkem yiwwas di tudert-nwen, mačči d ugur, mačči d taẓayt, mačči d taqbaylit kan, d tayri n teqbaylit ay atmaten. Tanemmirt-nwen. Am wakken i d-nenna, tiɣri-agi-ni, win yebɣan ad yanskri, wakken ad iddu i lbus, yella gma-tneɣ Ferḥat At Ljudi, yella gma-tneɣ Yuba, Yuba diɣen, wid yellan di l'Île-de-France, juste kan ad nexdem après une affiche, ad nsers uṭṭunen-nsen neɣ les numéros de téléphone-nsen, ad sen-tsawlem wakken ad tréservim les places-nwen, axaṭer aṭas n yemdanen ara iruḥen, aṭas les bus ara iruḥen, nessaram. Diɣen tiɣri ay atmaten, wid ur sɛin ara iṣurdiyen, wid ur zmiren ara, zemren ad ddun, ulac ugur, llan wid ara yeṭṭfen en charge ayagi-ni, llan watmaten-nneɣ i d-yennan, nekkni ad neṭṭef en charge wid ur sɛin ara iṣurdiyen, wid ur ixeddmen ara, wid ur sɛin ara lekwaɣeḍ. Nessaram aṭas yid-wen ara tilim, nessaram akk yal yiwen ad t-id-yuɣal wul ar teqbaylit, yal yiwen ad d-tembiwel tasa-s ar teqbaylit. Tanemmirt akk i wid iqeddcen i teqbaylit, tanemmirt i wid ara yeddun, xas akkagi mazal ur ddan ara, tanemmirt akk i wid i izemren ad xedmen akka ciṭuḥ i teqbaylit-nneɣ. Gma-tneɣ izga ad ɣ-id-yawi tizlit, wakken ad nebdu srid-nneɣ. Tizlit ad tili i lmendad n yal aqbayli. I lmendad n yal aqbayli, voilà. Nekni s Iqbayliyen, neɛya di lbaṭel d atmaten-nneɣ iḥebsen. Ur sen-ssen-asen, nekni s Iqbayliyen, neɛya di lbaṭel s tudrin-nneɣ iɣeṣṣerɣen. Bɣan ad ɣ-snegren, nekni s Iqbayliyen, neɛya di lbaṭel d atmaten-nneɣ iḥebsen. Ur sen-ssen-asen, nekni s Iqbayliyen, neɛya di lbaṭel s tudrin-nneɣ iɣeṣṣerɣen. Bɣan ad ɣ-snegren. Ass-n ad yiwen lqanun, ass-a yeṭṭebqen, ad d-ineṭqen at ɣbu, iles-is ad t-gezmen, tagi d Lezzayer n Tebbun, d tamaynut-nsen, d taxdimt ifnun s ukarṭun, s tɛerbubt-nsen, s tilifun i teddun, ula kra deg-sen mi yekfan-aɣ ttrajun. Di tiseɣ ḥebsen wigad yeddan yid-sen, tɣilem ad trebḥem ciṭ n wayen akk i wen-d-ttaken. Yiwwas ad wen-d-kksen, nekni s Iqbayliyen, neɛya di lbaṭel d atmaten-nneɣ iḥebsen. Ur sen-ssen-asen, nekni s Iqbayliyen, neɛya di lbaṭel d tamurt-nneɣ iɣeṣṣerɣen. Bɣan ad ɣ-snegren. Anda akka i la txemmem ay isertiyen, amek akka i la tessusmem ay ifennanen, ma d lxuf i ken-izedɣen, init-aɣ-d ad namen, teṭṭlem, di tuɣmas-nsen di tzeqqawin tcennum, ddaw leɛnaya-nsen ḥṣun yes-sen tɣemmum. Deg watmaten-nwen nekkni s Yiqbayliyen, neɛya di lbaṭel d atmaten-nneɣ iḥebsen, urzen s ssnasel nekkni s Yiqbayliyen, neɛya di lbaṭel d tamurt-nneɣ iṣerɣen, idurar qedḥen. Ɛad ssiyek fell-awen, a wid ɣ-iḥekmen, ad tenger tmurt yes-wen, yiwwas ad truḥem, d tagelda n Yiqbayliyen, ass-n ad yuɣalen d arraw-is ad tt-iḥekmen, as-d-aɣen ifadden leǧnas yakk ad d-ttasen, ɣer ɣer-neɣ d melḥen mi yekfan ad ssirmen, s lḥir ara d-uɣalen d tadrimt-nneɣ ad irefden, si tmura d wehmen huba ad-yeḥḍer wass-n, ilɛawen issaramen, nekkni s Yiqbayliyen, neɛya di lbaṭel d atmaten-nneɣ iḥebsen, urzen s ssnasel nekkni s Yiqbayliyen, neɛya di lbaṭel d atmaten-nneɣ iḥebsen, urzen s ssnasel nekkni s Yiqbayliyen, neɛya di lbaṭel d atmaten-nneɣ iḥebsen, urzen s ssnasel nekkni s Yiqbayliyen, neɛya di lbaṭel d atmaten-nneɣ iḥebsen, urzen s ssnasel nekkni s Yiqbayliyen, neɛya di lbaṭel d atmaten-nneɣ iḥebsen, urzen s ssnasel nekkni s Yiqbayliyen, neɛya di lbaṭel d atmaten-nneɣ iḥebsen. Tanemmirt-is i gma-tneɣ Izga, aḥuddu aḥunnu fell-ak, tanemmirt-ik akk, i tezlit-agi ssarameɣ ad tili akk di lebɣi n Iqbayliyen, Iqbayliyen s umata, yefka-tt-id akk Iqbayliyen akken llan. D tazlit ittucin akk Iqbayliyen, tefka-d akk ɣef iḥricen akk n wuguren i ttidiren Iqbayliyen s umata. Tatmaten-nneɣ dɣa, imi yella dagi yid-neɣ gma-tneɣ Ferḥat, azul fell-ak a Ferḥat. Ma ulac ugur ay atmaten, Ferḥat axaṭer ça fait partie de l'organisation n wid ara yawin les bus ar Genève. Ssarameɣ ma yella isell-iyi-d ad d-imeslay wakken-nni ad d-issefhem s telqay amek ara yili le départ, amek ara nsekri.